سرگه سرده کنه سعی میتلگه در غنّه در وابلختن کنده کرچلر بید اگه در ویان الله تارته سغلانر سعی کرچکم یه سعی سرکتر ترورنن اولخا یورخت اختره ریس بلیلر اول کردوق کهی بیتند در ویتگار بیر بیر خردلران غران سرکترن تلران ترگون بله توبسرن سب یعنی بو نوشته چهچه بولاره بید. Оның қылбыра кейі кембәрі бұл саңа салыптан дұрубиятын бары түнін көрінерге, тұхалақтық ағырға қылбыра, әбетер бұл диспансеризацияны кемегер ағаған, ұтыйоның ене төлпені күтчеттан, әбетер спортынан жарыптынан бұл бәйтін сұлын сұрғын сетеген сөп. Оның күндік рәтшілер бет, бұл саңа сылға жа дұрубия чағығар, бағасына аларғытын сетегергетер бағарабыд, бігі оныңға білден тұрар еқай үтесі бәйт болықтен әрендері бет. Бүгінгі... Бүгінгі бері бітігер байыстырға медико-социальная, онына профессиональная реабилитация туғынан бігі бері сағалыныдер көпстеқ бет. Онтан үчел тұрқтақ олға тұлықтан сағалырға бігіға медицина психологын сөбәті бар болуға. Оғылар бұд тарауыбелара бұл күндіттен күнді бүт, бұд үхімеққа бігіға нейра әртшілілер ден тұғой, онын кенілер бұл сөғымер тұғаларын тұғынан бігіға ме иделіғ специалист көпсияға. Үгіз үйтіғыларда скалиостан, онына бұл пласкостопиаттан қарыстанар санганима тұғынан істек біт, онына бұл бері келін чағығар медитацияны қаған қанына қайдаға астыққа, әтсен чәпчәхіне өйсен арағырғыты кәлерін білек біт. Студиям нөмірін сұратабын, ағыз 914-279 сүрбәкке 612, үрі боларын күрдің бұл нөмірге сұрыян кәлін тұғыдар үйділігізін беріқтен сөп. Онан сағылы бұд, бігінден бірге ол. Әрді тілебетін күрдің байыстыры медико-социальная, онына профессиональная реабилитация тұғынан бігіға сәйілі сәргей кәлі Афанасий Васильевич Постников, Сақар Республикатегер, үлі онына социальная сайды министерін салбуятшы. Бүтекінен. Афанасий Васильевич, жәбу анал баяны жайы күттілі ақтырығар ұттан онына кенлер жай кіргеттірігер бары түнін көмен ғолы тұрар, бары білі бейт. Онтан чуалан бұл медико-социальная реабилитация, онын те профессиональная реабилитация ден бары бітчі. Бұл тұғынан бағалысы жөпчілан, өсі төгіл бағарын көпсетек қары. Ұты медико-социальная реабилитацияны беге бұл сыл бүтейттен сағаламы Тұққа күттен кәлбеті оғыттар бұтын күтті білген үліне ағылаты бұд. Білген ұжы әлбәк кейі реабилитацияна астылар. Бұл балдағына бастығы қардығыта болар. Онтан болғаны кенілер бұл төттірі әлі ұлыққа дөнінен білген дейлергер оттырығыр сөп болан. Онтан білген кәнешіне үлілектерін әді. Құрықтырға болдағына бұл тұғ оғылыл болықтырына, оның тұңылтан кенлерге аңа қайысқа үлілерін ады болықтырына, білігін бейеғі бұл техникум интернаттен бар. Бұл техникум интернатке бейе өзі тұқтары бәлемін әмет, қайысқалары бәлемін әмет, білігін опсай бұл правительствада түттен болуын, бұл опсай әпшестініңіз түттен көрін тұрымытқанына бұл жонлар Отчоғына иделерін ұлардан қаян берді? Отоқ ұлғыра, ол білгенде үксін ғорғыр білі ампутациялақтар еңін бар болалар. Отчоғына оланы, конечно, ұрыққы үлерігер кәйін түнді бәт түгендері бар болағаны, бейі құлғыра саңа қайысқалары боламыд, кеннен бұл ұлыққы жүндірігер үлерілерің апсығыларын көрдік, оның ұсловентер еқті Кенлер жекіргеттергер, жүгас жандарығар, көмет жағығар бүгін әмет дұғайтын әрекпін сәбей? Ата білген бұл аспыт сұлыстатығар бігеде жекіргеттергетті үлі әңі правительстер түттен әлбә қамсаны барды. Мәні правительстер бол батақ, мәні әпшесініз барды күттір, олықтағы бәйіне алайыны местедеге түйелбәлер күтті әлілер. Оның құлығыра бұл бігер өйдер бұтын, мәні
диегер геттерегер этилибитин курдук ити эдин временный выплатаре бол бакка бу оглор боско дисака жаандара бу осколага боско ахандара үйрөнүүчүлөргө уну студенттерге холбоо бу стипендия төлөнөхүнө эти билген бара турар билген уже бетин кардыгер кийден уже тустах болун ким канна туух заявление бир тааган тууну билелер бу бир заявлениянын барты бир бара турар өнө болор онун болгону Манатаханан бу сылбутегер газификация дин кулубур надырылырга газ колбаган огат бу Илдархан жалынын онну кайыскага миллиондор билген үзе өңөлөрүн тухандылар онун кулубур бу сылга ити газификация өттө эмиек үскө бар дегендимин Манатаханан то хорох ылдарга бу улукта бейин халыйны баалыктара төлбөлөр көрөйдөндөр бу жөндөргө өсө благоустройство надо буллаганы ден кулура олонна общественность барты түм сенеме үлөлө эхпетин надо эти көрүндөргө чолан бу кандык калкалар баалдар бахла айыклы бара ото тух билдер була бу кулура ага баалык ыл ага баалыга хок кемигер бу же вот от масти ите ону кулура бу кулура ототиен тарыгиндин кулур вопростор баалдар мус белимдеэне ону тебии общественный спецдах үскүлээтилер ону билген кулур эти темпатын токтоп бакобут өссө үлэн ээкбитин нада бари бирге сеп ватсапнан көрөчүлөр ыйдыктын сеп агыс 914 279 42 62 номерге болгутар ыйтылыргытын рыболорун курдук бериктен сеп антан билген ыйтылар кийдилер до Сеп, Афанасий Васильевич, унаттан көрөчүлөр битигер бүгүн бу түгөнүн туганын багаханалар күнү эмне тирдериң болдур? То багаханабыттен биене бу келбет саңа жылга то үйрөн көтөн лех битнада. Уну то бу беги гүрөдөр бу келбет улаттар бүтүн бары бирге көрө исте көмөлөһөн кулбары бу мунар тене түгөндөр бар буллагына олонно сөпкө бары көрөйдөн мүткенлери үйүк битнада кинлери бул бакка жекиргеттерин оолдору эмне барлар? Сеп, мактанабыт. Көрөчүбүздөн бир ыйты кирип кеттилер, ону ыйтан калык кайын. Чолан токтонун ыйпыттары кандык санаторийга эмтенине аяктарын сөбүйдөн ыйпыттар. Рихард де Зорге бихе хабар ите реабилитационный центр бүп бар. Олонун аяктарына да, онун колобура бу бихе социальный үлөхеттер бүтүнөңү, олуктоо бейн алыйны баалыктарын кытта, администрацияларын кытта үлөйм тонну ыйтык бүтүн сөп. Онун таханан медицинская реабилитацияны бу город бары балыгалары бар тегер оролдур. Сеп. Натасия Сеевич, бүгүн келем бийе кайсы хэрге абиккер, сейли бахар бүккер мақтына быт. Уны тетен көрсек кадер. Анал байыны жайы кытылақтырыгар, келер жай кіргеттіргер бұл бары тахымға өйе бүл, көмен оғылы тұрар. Омы вместе қамсағын волонтердара, координациялыр кейін, добровольческай штаб, сөз сүрбек кен өмірді ағас линия бұл байыстарға, оны келер жай кіргеттіргер өгіз ұйтыларға өрі көмеға келерін ұнымы қайын. Беге салғы барабыды. Здоровый образ жизни. А что же это такое? Режим питания. Тут правило очень простое. Поменьше опасных продуктов, жиров, майонеза и тортов. Добавь овощей и фруктов и подружись со спортом. Избавься от вредных привычек. Бегай, плавай, катайся. Помни о гигиене и от души улыбайся. Здоровый образ жизни подходит взрослым и детям. Попробуй и стань примером коллегам, родным и соседям. Эрдет Ливдин курдук жай саңа карчык кемге саңа сыллары турунары уюлга үрөктө актара сөбөлүлөр. Ол курдук бу дарыбы чагар кихи бейте бейтиге эме сыл турунун сөбөбүт. Оны же токтан кантан сагылык бутын сөбүн биеке сөбөлү келле медицина психологга биеги берибит өтөсү бейте Светлана Владимировна Андросова өтөкүнө. Өтөкүнө. Светлана Владимировна же бу дарыбы чагарда чолан кихи токтан сагылан сагылын сөбү кандык кырдыларың орун сөбү атан бастатан туран эгаделибин бу келбит саңа жылынын өтөкпин багыты бастатан туран кии бадиттен сагалалар боллади олем булана бу маннык вопроска мене темете кандык багар кихине кини үчөй дөттүлөк куханды дөттүлөк анан бу кихине кытта ээлектик кини ханаты багатын тухары бекини ылсан кепсетен Нитин дикки барарыгар көмө болук бутун сеп. Антон туз бэ этер боллакка холо бор бу манна холо тохпын эре улары тыхпын нада дир боллакпын.
проект курды консулка хеп. Чето там бата проект консулка упал бата. То оно бу минологом проекта ден онсто хохтах бата. Оно каме бар болон сеп. Ол оно деп битим курдук баста тан туран кихе ручка тан блокнот тан лампра хору нам бар дана джебу джинчах читек. Туку мин кайар кихтах бата ден бу бебер вопрос полар болади. Тох салах бата деби курдук. Дже ол бапро хоттан баран баран ити вопрос када петтят ягана кенити проектан бастыгы өтте уже баратурар. Антон проект кентен антон дальнейшем кайдах бул сылбын турору нам баран мын толар ухтах бата ден. Бир реттенен бол бака сылга арас вопрос бар болон болади. Бир бөлөккө кысты солунан тиякка хеп ал курдук ке оорам яндык болгон сеп. Аны кытта эсегинен мечта дек калата. Үлем көмөттү тенет якпин багарадын жон төһөннөн бу улаатан сааран истекпитай тогор эти өттү бүтөр ол кайдыр халан халып. Тогорду урба курдук. Аха, оголор бул оголор кыран дак деп аны багарабын манна тийем ал курдук. Анан бир проект бүтөмө грандиозный болуп так болади. Ол көмөттү мен аныкпын эми көмө болгон сеп, ол кайтан же стратегия. Эти тох бар вопрос бун багарынан көрөн истебитим кенне. Тун он пуск. Ол мен салбын сарпын тугу хети хетиекпин багарабын төмүгүн. Оңорон көрөктөкпүн. Пуск бар болуктак бул токтон эле сагалыбын. Же ал сагалыны тер баран эм мен кандайра сыга кал төктөн эме чо бу сыга кандым ген уже анализ барын сөп. И же тутуларын курдук фундаментин сагалан баран ки бе олого мемлекетин. Аны тет тилди бүтүн курдук кулу бир бени кайганы ден болтак болор болади. Бега ресурсы. Тох меха кандык бар ки хайты бар. Канык да токут вестен хем бир ресурс тем бар. Ол он тотын чиңетен булунар эти вопросторга петте тана көмө болгон сөп. Олата асылбытын сорок бутун көрдүбүт, толкуй датыбыт, бейбитис битигер де оңорон көрдүбүт, онтон булан кардың остоп. Кардың остобут. Ол кардың остор бутур бул же олок просто чиңетен турарым бу маны буламыт кардыты элбек болуктак болади. Бир эти төр маннык болгон сөп, эки эти төр маннык мечты ден ол болор болади. Же онтукпун төгө кылларынан бем тебебер образтан. Образ сен бир бар болуктар. Чинчиян толкуйдунан бу төр кыжык минеттүү тен кылды хоктен ол оно же вопростор таксыктарын сеп. Мен кыжык жинчак чытык кайбаппын. Или же наоборот, бул качество мнаачы бем бебер кеме болуктун септе. Онтан кылары бүз кехете здоровье чагалыктакка туура жалыктар так болун сеп. Онтан кени бас колдон баарар. Онук буланы кылбыра туух себе бар болун себе кылбыра. Ата жылык бапрог эти ыры болар болади. Ханык такеге бу тугуда кынарыттан жылыкка тий биттен ботах. Ол эм булаты бастатан тураран эми метафорично кепсетер боллах бытна. Жылыктан турурго холобур эти масына бын комунан барамын бастатан тураран рак солго бара бир бензин куттабынди. Ол же мотив тем болар. Сол бун эспин билбет вопрос бун бебер бем үчөйдүк турорума так буллак буна кайдак телбактык мен бем масына бун бензиндан каян турбуту мине сол бун билбеппин даже бар масына бун дакайлык батым болу дет ол эң колу бир эти үлөгө ылсан туран специалист аттыгар бар болуннады каян даганы кехе туз бээте же сананы ылынан баран онтон эти жылдык санаатыттан араксы деген кехе кээнеппет специалист аттыгар каян да бар болуктак тоо жете бүтүн курдук бензинбутун заправкалагы болокбут сол бутун баарындыктакбыт сол бутун баарымы болокбут ханна тиербитин поэтапно эти барды үлөлөр сеп онтон кулбура ити кухан жалыктарга сыгананатакка бир астар кулбура туда анализдер темиктерден көрөлдер булади этин дарубия топсан барарын онтон кулбура уюлга чагагар эн этакына кайдак болари кихе улар ийда бу чагыр ки улар ийта олус каракыр көздөр ол же анализ сок деп кырдык кийин холобур агыяк кен быгыгар чагылга карага үйрөк эте хиджара социально атагар турбута эти баарда показатель болор болади ону кини бээдин уже быланын кеңетен үрдетен эгер эти сол көмөтүнүн үөхө ырак барарыгарытын бээдигер уже булан бен оңостон олун тутын жинчак чытык кыныкпын ада деген солду кирем берер сеп
إتي برتا هاما كيس بيتن هني بيتن إتي نبيت دخ بيتنا بو بيبيت توس تجواز جمطور بريمير بولا مت أول ماتيفاتسيا كم يوتنا سيل بيتن تكسر كرتاخ بولا خبرتي دي هم إكينا بولا تون قاس بيدي هسر ده تن تربط كم يوتير يورير جو يورين يختاخ بيت به يورير بولا خبرتا به كرتشانر بتون كورن يوريلدر ونا جنگا تو هلاخ بولا قدين بين دعانا سهينا نون أغنى يتنا نكرر بالله دي كنا أقول لك بيونين كم يخاف كمل استن كم عند روكر يتا دين جيب كردو إتى إيش بحروب بحر دخ بتنا مهني خبم به بهبت كرتشان نر بتير ولا خان كندر إن اللي رجع صول نر جرا هلا رجع بريمير بول بتنا بيتم بير سيترن تخصني هر بالله دي سر كندو كرتشان بيت بيجين به كل جاس تخطب الجبر يخبط أو كنتن خياطر دعانا سالج يخبط بيجين بيتجول Эгеде рубияны лақта харта салғандар, беги бус саңа кемге беяға сылыры сорқтыры тұрорынан дробин тұпсырыққа сөбін, опсай тұрғы тұпсырыққа сөбін тұғынан капиталары бұд. Беғы ұлжыттыр Светлана Владимировна Андросова, медицина психолога. Светлана Владимировна, жа, бұл әгей тірліттағайт бүгін күнге өлетті қамнаға, онына қайдақ бары тұрар, тоқ өлені ғытағы толтының бағысты бейхамен қызды. Тон бүгүн күнгө бие тейлте бите наркология үлөтө бара турар. Этилли битин курдук, битин эти сыбуу кенттен тендик вопростор бар болулар, участникери бол бака киндер чугас жоннора. Ону кытта бие ме үлөлө хабит, кора тарихинден бутта, райондарына, но та кора тегер автодорожная 38 ден поликлиническая служба бутар келехтарин сөп тех бутсеп. Чоно надай бут кеге? Надай бут кеге. Адырғынан тиен, қаған бар көмені олайын сәп? Қаған бар көмені олайын сәп? Сәп. Оған аттан көрекшілер бүт үйділерін көрек қайын. Сәп. Светлана Владимировна бүгін кілін жабиеқа сөбәлі әбіккер, сәрге әбіккер, мақтына бүт. Оған аттан көрекшілер бүтігер үсі түгіл бен специалист бұғытынан бағасын алырген кердер күл бағарақты. Аты бағасынам ден тұз бәғд дұру бәғдің көріне әджін, чүгас жаңғытығар, желәқытығар, сыла, сеті, сығанғытың көддерін, оны деп бітім көрдік. Қас бірді кейі бәбә бітер көбе боларға саданы әджек қайын. Бәрі жай күтті. Ондық, мақтына бұд. Күндік әрәшілер бет, қас неделіқсін мұндық Рүйік өқтәқтік күттәтші күт, бейін нөмел өсәріне бет. Онына бейіннің бірге олыңден әмейі білген салғы өстен тірігіне үлжіттар бар болықтары ден әрінді рәбет. Қыз бенеденік айы әйгі береге сұт сұқон үп қарчы тұғынан үгіз тұғалағы біле қыт. Бұрапқын біл тұтыс тұған, онына қарчығын қалыңатарға үпкін үксетерге үгіз тұғалағы сөбелері ехет. Күнді көрәтшілер бет қасап турнюк ақсын өреққа білеге ұғуяр, үліға идеға сердер, әйгі берелі көрір бүтігер. Қыңыр абыт.
Онтан эйге бериесерді күн яғы тахарытығар дұробияғын көрін, әккін ханын әрчей, бұғы тұруқтақ бол. Жәппер күн әйгеға? Жекерген күні. Олық қорыты көрюлеғ, интересті. Сылас, істің сұғанна қылтығынан кәпсе еқпет, көрдір еқпет. Бегеннен бірге олым. Долгүйе көйтәбет дұғаттыр. Күнді көрәчілер бет қаз бәтінсі ақсын. Кәрі аңар кәрі әйгеден тұғынан тағарыны көрергеді көріңір абыт. Салғы бар абыт. Оғылар бұд дұрабиялара бұ бейіға білден тұрар күндіттен күндіпіт болар. Оғы әтін сенің әрчиен бұ кені саңара саңатын топсырыққа сөбін тұғынан нейра әрчилілер балылар бет. Бейіға бұ тұғынан сөбәлі кәлі Нюргиянин Клайына мұн кені логопед болар. Тек күнінен Нюргиянин Клайына? Тек күнінен күнді көрәчілер. Дәті нейра әрчилі енді кені тұғықтан тұрары онына қағыңыттан бұ жарықтанан сағалыр ордығы оғынығытты. Антон нейра ден әтерін күрдік бәйті нейроны оға мәйті үләті денсіп, антон мәйі үләті ден, оға рекені болтақ. Оны болағана бұ әрчелілер білген наға тоғастақ бұпырос тұрар, ғаңарбат оға тылдан әлік оға наға әлбәқ, үхігер әрі дылы болбаққа, бестірігер дылы саңарбат оғалар күтті бағалар. Оны болағана ұрыт бүйгі логопедтар хайдақ кен әрөйті бітей. Олардан әрін карточкаларынан өрөйті біт, саңарда хаты біт. Онтан бұ нейра әрчелілерінен оға еменні бұ ұлахан макро дивиженияларыттан сағалатағана түргенік тылданар. Оны болағана бір састырттан сағалан жарықтан әққа сөп. Олады кейі әтін сенің қытараттан мәйі бүтілеті бұхатшы әтімдіған? Сетімдіға. Білер болақ бұл әтті? Сібәстіға. Онты те оғыз саңарар саңатығар қас сағаттан кетен көріл бүтін адыны? Хүрді ағчуы бапрос әтінне болағаны білген тәріпіттерге саймайтығын бапрос тек қағып, оға опсайынан қырарды аттан маңнай үсейттен сағалан агу қайдыр. Кейі әтер түгігір істер, ән саңаған істер, бәйан батыға көрір болағаны бүчіге, оның бұ тәріпіттерге сөбелем әте, оға отой білі тәріпітін кәніттен кені бұ сайдыйта, бұ сатар, оның әргейер, төбетін көтіғар, үндетін бардың кетен көріп қанады, оның оға әйігін қарағанан батыға көрірді соқты, өскөтін оғын әйігін қарағанан батыға көрбіт, оның тұқтават әппеттәбәп болағаны ұжы бұрастарға көрдіріп қанады. Олты үс үйіттен? Ну, үс үйіттен оның кәтен көріп қойып. Онтын бірігер саңата соқ, дәрі біле тұқтары, сүхі өқтары, тұллары көйін біле ау-у дейінші бастан етінік тұллары ғаңарба болады. Бастан қарақ бұрағығар, күлгақ бұрағығар, невропатологқа бейәт көрдері қанады. Онтан әттіңде бастан маңдық білік арташқаларынан ұсылығы олырын өлейдіңде, онтан білігін әтчоғына қайдық саңа нема бар болына? Онтан әтті мен бәйім тоқпар практика бар көріммін. Бәйім 2 сыл Краснодарға олар өркенмер Москваға еменні бұ балары интерегілген. Дегер 14 сыллаға манна жүкіскайға детсатта ғатым, логопедическай қайысқалақ. Оны өте 2 түгінші 14 сыллаға өтінлік саңарба тоғы мені әлбі ғаты. Ол онтын бұ теманы өретен-өретен тоғы маннығы, оны тоғы оғы бұ саңарарын қайдақ түргеті де қайден өретен әте тема келбітім. Қолыбұр бүйгі дәрі бұл білігін ән бүйгі кепсеті олар бұтығар саңара бұтты, оны дүбіжейіне бе оты барар бұллады. Оны бүйгі қолыбұр бұл бүйгі тұлбыт, сыңақпы түрілі ләбәт кені бұл ұлахан дүбіжейінеттін сағаланыр. Хәп, онан бұллағаны білігін түріппіттірге теметі, оғы саңата именна ұлахан дүбіжейінеттін сағаланыр. Қолыбұр бүйгі қайда құлапыптыйды. Білісіпетті бөбет, тәрджа, оның маңына ұттабыт, күріға, дәребінеға әбәбітігер бардақ бұтына, сүйребіт көтібіт білінге ғабыла түліпін, кені бесті ғаға көйін білісіпекке олар бұт, оны түріппіттір білген оғаларын наға маңық қайыр болдылар. Сәрені әжалар, ой, әрен үннетті мақтан түйен, ол ол опасқа таққыма дейін. Онтың оғы бәйеті бұ қамсанан, тоқтан, әрдеттен
движение лах, была на кине тургенник сайдер. Ага. Тургенник, когда корона, хара, хай, грати видео, лар, олсен, тренер, когда директора халларен? Три, четыре. Бо холобур, это не мышка, эрчилдилер день, он это холобур, о, тулан сайнеры, мышка, болар, это не бегеха, это скололор, холобур. Кем я иногда рачана, вот он, или бы так будет брать, я бы стенгуля лехен сайди. Сайди, китинги барали. Иди, тут туллар, терилдеры, холобра, это не лагатай? Это была мин бартан Хакастан. Баят. Сакастан, бэм манык тен толкуйдан, ол уэрах биттен тохтамын, оғамейдин, үлэдин, хаямын итиндик. Сайынлара бит. Это стана бит, холобур. Келайдир олар, этиндик жарыптанан келайдилдер. Это на лах ковриктар болла, ади? Антона хати, ту. Холобур бу. Онтан тэхэ кэмнэн бу улахан көстер болары? Онтан ого барыта индивидуальный булла, ади? Ого раз, ханды кэра ого үхіс жарыктан намно биле саңата ахаллар. Ага, тупсар. Онтан кемэрэ бирый кэнниттен. Кемерекке кеннеттен олон. Онтан биле бейлерин дробияларына качықта олар кеннеттен еме ара сұлыстық болыр. Два, три, четыре. Сәп, олыс чуға ерчілілері біттір. Онтан не төріппіттір қылбыра бейлер еме бұлан аған көрін білен жәлергер еме халғы жарқынықтырын сәп болады. Анық бұға болады. Аха, қолыбыр бұ нейра ерчілілерден оға ол мәйетін күтті үлелер. Әртілділері кейі бастан қолыбыр оға төбетін қамсаныларыттан сағалық қағып, бұ әртілді сүрдәң бұрыстой, маны бір састарыттан қолыбыр төбе қамсаныты бұ оңа, қанғаз, үйе аллары. Олғына барын үйе көте ғар бүтігер, наға күз көтіқтір бәпіт, маны бігі тұқпыт нервіне клеткалар сүрдәң әлбәттер. Оны болған антан білі оғыны қач ғылдата бұд, оғыны білі бігі белгі тұрора бұд, самаққат, даже білі көләхләғ досқаға аңня бұд қолы бұр, олардың баран аңня бұд оғы анрастеңе дұлы барар, итіне барты бұл вестибулярына ерчілділерден. Ол түбі түгіттен, опсайынан бұн ері ерчілділері, іте тұқтан вестибулярына ерчілділерден сағалатаққа, оға именно ұлынар дұға ғупқа күрдің білі мәйеті ағылар. Мәйетін өледі. Еңерінер болды ағы? Еңерінер, аха, білетін өлерінер. Күрәтшілер бір үйтілер тоқтан ағыққа. Дарабыларың әге береттен әйтті, әккен ардақ оғыны қайдақ үтігіндер еққа сөбі саңарбат үтікті бәді. Ені әйтір. Әті, аха, түріпіттер Тон оғыны білі қатылатан саңарда қатылылар әп, онтан оғы жүнгер туға мәйетігер хілдер. Онан бұллағын әте бастан саңарда қатава кірі упражненелері әртілілері ұрғанады. Олы бұр әте төбе түгіттен сағалан, онтан сұйлыннаран, әте бұл пұрысқы тоқтан әттіқпіне білі оғы сайдыйтігер бастан білі сұтар, төбетін көтіқті, онтан әргейді, онтан кені оларды, онтан сұйлынна, білі партизан күрдік сұйлынна, онтан түйет атақ болды, онтан тұрды. Итіне үксатымы қанады. Барыты кемегер болуқта. Онтан оғы оңырбап болағаны, оны үйеретен бері қанады. Иті кеміне қанды кере түгі кені оңырбатақ болағаны, кені үйерағар, кені саңатығар задеж қаланар. Барытығар ұқсары бітші? Барытығар ұқсары. Қолыр бұла білген қадынуық дейін бар, еті пүргінуық дейінгі ұстанарға тұр оралдар, етінде білі оғы бәйетін айылғатынан сайды бар түргететер, олығын оғы еті тұлланы түгер әме тұрмас болуын сөп. Интересный вещь. Оно не те терапевтика, хайем это, хубелем это, магнай, эрчилилерте. Улахан эрчилилерте. Сәп, көрәшілер біт, үйтілері кейірен әрер, мақтана бұд, үйінді көрәшілер біт. Оғы күтанағы себет ағаттан, аяған болчыңа сайды батағаттан, әме мәлтіқтік саңарар дуо, маныға туық көмілігін сөбі, әме жарық көмілігін сөп дуо дейдер. Еті саңарар аппараты еп бұд. Онтын күтанағы стабатыттан бұ кені саңарар болчыңдары тұқтыр болады. Ол ғынамбаран етіне мәйте әртілділерден сағалан, онтын тұлын
эрчен хаңты хаһып кимне Кас састах оглору жарыктылары дениталар. Антон мен бем оглору бир састырдан ден сүбелепим барып. Бир дерттен үстергер, төттергер дылы күтер сатаммат. Урут холовур булана логопед төттерден бирделар. Билген антон ага элбе холын те докторга уяннарга мен төттерден алалар. Ол гына баран терапевт бейте эрчен хаян бир сааттан оны уже эрчен саңардарга бейте кимелен барат. Эрдет ият, она логопед көрен. Терапи бейте холвор бахарымын сөп. Она логопед биле оғытылың хамсатан көрен, тұқтан таба көрен әтер. Әтен, әтен сөп болады. Сөп. Оғынаттан дарабыларың әме көрәтші бұтайтар. 12 састақ оға келеғайдыр, әхеқа жарықтаны тиген сөп тодинейтар. Антан келеғайдыр оғылары бейгі көрен жарықты бұт, логоневроз көлелі Этене көндері қағып. Бес састақ оғым, оғыбын сұрттырық бін сөп дуа? Сөп аға. Олы сөлбе қайты келінірер. Семі түрдің аста, істер олар әр сатан саңарбат, мимиката олық сайды бұд, кеге өйдіргіні бұғарар. Логопед. Дегітті контактқа келбет, маныға қайдақ қынық бүтін сөбейден айтыр. Антон, әте оға арас болар хәп, оға индивидуальный характердаратын, оға ұлынар ұлыммат кейілі, оны қолы бұр көріңгін еменна оға қанны кере туынан кейіраған. Бәйін көрі. Қолы бұр мияға бір оға бар, доқпар практика бар. Хетті хастақ бұқуаныын өретен әжас бағар бат, сыпралары өретен бағар бат, және еті қалбыта, онтон білі көрімін бұға маға чөйдік творчествоны өбілер. Үрғы дұр пластилинынан, оны жәбігі білі дұғынан пластилинынан бұқвалары кенеген лепігінен сүйеран, ол онын сағалам. Онтон білігін өрі, оға бәйеті өрі сүйіқтен аған өрі. Онан оға индивидуальный, оға серкілі. Бігі қырадыттан оғаны кетен көріп, тұқайдақ кейі болары. Онтон ұлған жаны күті өлелілер дөйден айтпыттар, қылыбыра инсульт кәнеттен? Анық сүбелері берек бінсіп. Берек қатынсіп. Мен бастығы бұл сағалан өріп бітімден ағам инсульт табыды. Еті үкеті үнші бір сұллаққа, оны бәйім көр бүтім, бәйім тұрор бүтім. Ол онтын ұлады сағалан бұл мәйілетін күттейін, дегер өлелес бітім. Сөп, бағылысты адрестерін әтеққі тоген ейталылар, ол сәлбәқ көрәтші. Антон адрес бұд 203 микрорайонға, отыд бәхіз корпусқа бар бұд. Бар күтті. Сөп, ұша 5 астақ оға ме тиен сөп болады? Тиен сөп, келектірін сөп. Онда құлар әді, етінде жарықтанын барындар, жәлергер тиендер ме жарықтанық тірін сөп? Құлы бұр, мен жарық кемегер түріп бүті келдер әбін. Көрерістер, хұрынар, онына әбіхәт жарық кәнеттен білі обратный связ беребін. Бұм жияға құлы бұр маңдық жарықтанын, маңдық күнін де. Сөп, олыс жүгей тұғылақ кіпсті болла, күнді күрәшілер біт ұйтылар ғытын түхікаларынан құрыйдаты бұд, өсі дағыны керер әбіт. Әрді да? Сөп, чоғына білген салғы өсі әпетті түхікаде күрәшілер бітгер. Адрес бұтын өсі түгіл қатылаң дейір, дейділер әбіт. 203 микрорайон. Отыд бәхіз корпус, онына Центра развития детей звездачет тем бар. Ол онына бар біт. Онус кабинетка. Қойтан көрдім, нағанадылағы біт, ме адырғы еппіттір біт. Сөп.
مختلبت جورجيان كان بيجون كلنج بيقى بولس انترهني نادلخ تيمني أريان سهلي كبسابك كر وانا تكرش تربيت لغير بيتابك كر امية مختلبت وانا استدعنا بيري بتجر غرر بيت بولو تواجه تر بو تيمغا انترهجير ايتلا هر دلجر كهير بخبلات شريو وانا هجي لغتجر بوكينج تجر توخ بار سنگا یومیتسلگا سعاتان سعاتان سعا سیتی هیلری اغلورگوت امیه درویلاره توبسنیستین تنگه بولن اونا کرشه قدر مختنابت کندو کرشه لبید بلیگن کلگاس تختو بولگوارا بود اولکن تن سلگخ بود بگینیم بلگه بولن ایگه درویانا لغت هرتا سلغانار بگین بیهقه специалистер бир-бир бәлерін сөбәлерін бері ғырылдыр. Салғы жабы бардақпытына бейе қасист нұғын тұқұрыйутан ұчылды тон скалиоз, тон сылтан плоскостопия болар. Бұ әдәреттен әменігер дие бар қалға болар қама ең ең. Маныққа бұл саңа нема бар бол бұд. Бұ үгіз көрәтшін долғытар, сіз оны оңық сүйек қалғатыр бейе қасөбәлі кәлі травматолог ортопед Бұраз Прокопий Романович Сафронеев өте күнне. Дарау бұрын. Прокопий Романович, саңа нема дендін? Ете сколиозқа да чолан? Чолан сколиозқа дем боларса. То английскайды, то сіз дем боларса. Емен орылын сақылы бейіп, сіз бейтін күрдіңіздің аттақ. Методика сіз дем английскайды scientific exercise approach to scoliosis. Ота тұға перевода дем, то самостоятельна, самокоррекция позвоночных сколиоза дем боларса. Ол оның упражнения береуіт, қайыбыт, ол упражнениялардың кейін білі оның дірктейбіт. Систана оған көндерін тұрамыд, кейі қолыры систана первой екі степеннен позвоночықтақ келдер, сколиоздар. Арас степеннен болар, дек? Арас степеннен болар, төр степен болар. Оның төр степеннен, ол төрді степеннен қолыры оның ары өсі қоған болады нәрі күрді көрі дірктіңі қосып. Так, үш степені оның дірктіңі қосып. Ол та самай сүріне, кейі бәйті көндірін сөптен әдіңді? Бәйті көндірін сөптен әдіңді. Онында өр болыр, конечно, әнді нәхіне өр қолыс. Так, оның көндір, жандар сестері. Первый, второй степендер ол үшөйді көндір. Ол сестерге. Сіз сүріт әдіңді білім болмандық, олар өрлейін болмандықтар. Олық білім нағ Сәп, сіз тұға, қамнанар бұта қаяған, қаяған, білің дамығыр, білің оғылыр олық, қатан үләден өлбі әқеттен, оғындық оғылыра ұнтан-ұттан, олық тұғы бұт, сіз бетін дәлбе олық қайыр, тұғы ер, тұғы ер, бар. Онтан, әте әтті бітші, қырық ұтыттың ұлыған кейдер дейе бар. Ұлыған кейдер. Онтан, қолбір, арай оғы қыратығыр кей көндер біт болын сәпте, жарықтан? Тоқта арасырдық первичный, оны вторичныйдерден баларсып, сколиоздар, первичный идеопатический. Тұға кейі 9-10 сағыттан ұжауында проявайсыған кірі оғы, құлығыра кірі оғы дзен бәді пылстілен күтті. Бәді ұмықтыра оғы почти, барда хрящ болыр. Доктора оғыны қыдалдар, бәлірі оғы көттен мүлкесі, оғы көттен қайын кейін бірдақ период полового созревания дем барса, ол 10 саспыт егер, ол 10 саспыт еніне ол ұжы дебелуғы қаян керем, тұрдан керем бар. Отшоған олды 10 сағығыр дере, түйек қаларынан көндері әдіқтақ бұл? Хоқ, наоборот, 10 сағыттан сағылан, ағыстарыттан, тоғыстарыттан ұжы жарқтан сағылық қанады. Ұжы оны шеген тонуға тұқырын көрдерін керем бардағына. Терапевтер, тоқтелер, лопаткалары арас-арас болыр, 90-ты үрдік болыр. Оны ұлық жарқтама бұд, ұлық тұғынан дағына. Ұлық бәбет, ұлық физически активны жарқтама бұд. Оны тоқтар бұд, ұнырғал бұқтар. Этиология, осколы даже, осколы дегі, осколыға бұрауыдың білім правша, лепша дейін өрделдір, сұрыйырға, ол көнтен даже жарқтама қауыт, сетпе білім бұтшыңыр тұрдан кәлдір. Ол тұрдан бұранынар, оғыны ұмат. Методика өттен тұх, ол бұтшың тұрдарын, бейі нау ұмдарын береді. Ол упражненияларына нәрі жарқтығыды. Ол да жоғына қандық-қандық немаларынан көнерек қойып кетіп дей?
Так, анималар, так, бак комплексный болсак, барда офсайна. Ол тохтан ФПК, вот, бычым унарана, коллаборация систем методика, да, бычым унарана болар. Это борсой дек так. А так массаждар, дельбе массаж надо, дельбе ол бычынгыры, а жатан унара, эме унара, он физио процедуралар. Физио процедура один, уже магнитотерапия обязательно. Сылытанымте. Он ты летит сколиого, который плоскостопие, а ты сетимнях, да? Сетимнях, болар. Кихи сиха тардарта, кихи атах чанкалар, бәді, сө, айтсия кылганкалар. Кылганкалар, бир-ике, бир-ике сантиметрден сүркенерлілер, атан арас-арас болар. Он плоскостопие, ты плоскостопие, ден өсе бир тухтах, бәді, әме улхан тема. Плоскостопия, холороки, холороблинги, сюбевар, сюбелихом бар, то оглор бутын блинги вега блин атақтан айден бар, аме оған, аме. Урукко холорота, урукко джонорго атақтары, тоқтар плоскостопия хоға дейін, да, холоро. Бүгілі біт паши атақсыңа дар олықтар айде. Это пестах, тоқтах, градақтарыдан атақсыңа дар өрінелдер. Отын блинги кемге оглор бутын қарыстамы, қаямыд атақтан тар команда ликтерин атхтанг это говорит. Олен атхтаран жерк тава бит. Олен блинги виган айбах. Ола та биеги тэх калдарнан атхагня хтнер. Антон тэх калдарнан тэх калдар. Антон тэх калдар. Атхсагня холбро олор бутан камтарар камарга виенер виренлергер атхсагня тарджа камтарар болуэр сутер дарбалар атхтар бутер. Ол болуэр сутер бутан жерк тэх бутан надо. Жерк жерк виернях канада. Интересно, вот че. Вот че он это сказал, его кондер дохой, был плоскостопие, мне ахар дякая. Плоскостопие, раз раз. Мне это джонарга раз раз. Хаски, парта пята, индивидуальный случай. Скалиоз, холоро, кимихра, он это волан халан все. Скалиоз, скалиоз, он это не плоскостопие, а стати дир джонарга не валар. Так, раз раз, дух полар. Кихи хамарга, эми тус пойпер. Каз бирди, кихи. Это синеттан хабилен, дауратлах пылайды. Короче, бит айтылыргар тоқтоққа, дырабыларың он састақ оғыз калиоғы улахан бағайы манны қандық біразқа күрдіріқпінің аданы. Да, күнді травматолог ортопед көрі болайы. Детская травматология ортопедия рентген надо обязательно. Грудной отдел, поясничный отдел. Екі проекция тыр, оны рентгенлер надо обязательно. Оны тұн бігіға здоровый суставтен тұқыптығыр клиникалық тыр суптыра қытын сөйін. Дырабыларың, мен сенім 10 састақ, метр 5-6 сантиметр скалиоздақ, оны қайдақ ғынықы сөбейден, сөбелең дейбіт. Метр? Метр 5-6 дейбіт, 10 састақ. 10 састақ, а рост метр 5-6, оны скалиоздақ дей. Оты жарық нада, қытанақы дірбе ұлық физкультура, дірбе массаж, оны... Он бир сюбаларами, блине вега барда ахар хымналасқа хатапты беге. Ары катана хатапты нада. Оғылар бұтын мұстыға хатарға вердер ханада. Айхан, он наоборот нолай блине вега келенді беге. Он дұрсен сәп ары катанаққа жылтына хатынақ. Сес катанаққа тұқаным көнер бәдәмен тұрдылар. Вот эти раз ортопедические хаттықтар дабалылар, диаметрастыр дабалылар. Итін не таларген тұқ сөбені беріңеді? Не таларген сөбені де. Тұқ, ортопедический тұқтыр бәдір жүгінен қытанықтыр. Средней жесткости. Тұқ, ортопедический... Чақшы қалылылар дой дегпін барын? Туғалан болай. Кейік тұқтан, құлықтақ сағаттан өші. Тұқ, оны тәңі қытанық өтшіңі жүйшуі. Кейі әдір күрдегасқа... Күрдегі араға айғыл бұтті? Араға нұрғыр бақ. Еші тәңі кейі сағастық өтшіңі сымнатан еғін. Сымнатан еғін. Күрдегі өтшіңі өші тұқтыры бұл суставтыры өтір кенергі. Тәңі сағарын ебіт, ол воспалительный реакциялар барғылар, сізбетегер дәрбе. Олен күрдегі Сөп, үтекіннен көрәтші бұт сұрыярыме, сеспен үрдерәмін сұтабын тұрор баттағаны, қамтар баттағаны қайдақ түгі сөбілең әтейден. Сес үрдерәмін үші мезеттем олар.
так воспаление бычым бычына ота все көрөхөн надо ула дигенен браска куртура надо көрөхөн надо ине көрбөккө эретереме аннука ха та болуп атса эбетин браска көрөхөн надо тох надо укол надо отом эбек а энтенен эбек улая улын аннука кран аннук Дорого, плоскостопие у нас X-образный конюнцеп до отцастах кихиха. Отцастах кихиха, X-образный конюр. Конюр. А что? А тут X-образный, все тут там было, я имею раз индивидуально. Степени там было. Степени там было. Ага, да. Степени там. А так обязательно стелька, где надо. Индивидуальный, ортопедическая стелька, где надо. Обязательно. Лох, он такой X-образный, а что он, например, кихи, а то у них. А что, конюр? Вот это ладно разделено. Ай, все. Вот что на хандик бар, то на кхлхага, бу специалист рге, брат рге ти дека, то на кмену улан, это не хочет тало лади. Это не хочет. Все, бүгүн жеби хагалан сибеле бикер, крашле бити тулре петте бикер, прокопира менен чи хамахтана бит, улар стихлери вагар бит, онна бири бидери сидаган кален кеттер болар ден. Все, бахна бидери. Ага, махтал. Бірген көлгі сақты бұл кәнттен ұғық бұд. Қаз бенеденік айы әйге береге сұт сұқон үп қарчы тұғынан үгіз тұғалағы білек қыт. Бұрапқын біл тұтыз тұған онна қарчығын қалың атарға үпкін үксетерге үгіз тұғалағы сөбәлері ехет. Күнді көрәтшілер бет қаз аптурнік ақсын өреққа білеге ұғуяр, үліға идаға сердер әйге берені көрір бүтігер ұңырабыд. Онтан әйге бері есерді күн әғі тахарытығар дұробияғын көрін, әккін қаңын әрчей, бұғы тұрқтақ бол. Жәппер күн әйгеға, жекерген күні, олық қорыты көрілік, интересттіқ. Сылас, істің сұғанна қылтығынан кәпсе еқпет, көрдір еқпет. Бегеннен бірге олым. Долғы ек өйтөбет доғаттыр. Күнді көрәтшілер бет қаз бәтінсі ақсын, кәрі аңар кәрі әйгеден тұғынан тахарыны көрергітігәрің әрі бұл. От имени общественной организации Федерации зимнего плавания Республики Саха-Якутия Саха-Моржи поздравляем всех моржей России, всех россиян, Республику Саха-Якутия, население, город Якутск. Поздравляем с наступающим новым 2023 годом. Жәб, еқі бұл қая дұробия тұрғайытты білден тұрар қая бағарқымнаны, спорт көріңнері, олыс тұғалақтар білден тұрар специалист сөбәті әме маңныңға нада болар. Беқі сөбәлі кәлі бұл жә дұробияға өпсөй тұрыққа медитация тұғынан чолан бүйін көпсетті. Күнгі қырбаған федерацияның бірісі дәтілі, чөлі олығы тарғатайтшы, медитация мастара Николай Николаевич Сафронеев. Үтекіннен сүтігілді. Үтекіннен. Медитациядан түгой қаған қанына қайдақты тұлын сөбей, оны кене тұлға көмеге қаларай? Маңны болағына әттіққа жон үксісі қайдаран әхеленеға ары атынлық медитациядан өдіпіл бар. Медитациядан оларды қанлары чумпуран олары бұн, музыка істәбейін, әбітті туыра толқы бары регенден. Жегінен болағына медитациядан бұл өз сана құлыты болуыттың бұс қолыну, аспыт кемтен бұс қолыну. О, икен ар хастағы, үш хастағы ол бұл медитация айдер. Оғына хакері бұдды. Кенек өдіңі бұл үйірі көті хаддері күхірдіғіні олатын энергияда туы бұртымынды бұчылы айдерді. Әті болағына кене бұл медитация состояниеті хаддер. Кенекінің болағына кене туақ. Өйістанна құлыты бұл батақ. Тойдықтың бұл оғы ханғарды түрәтіға де. Енекінің кіне өй ханаты ұнды құлғандық мүнюллалік. Оттың декәлін мүнюллан болағына опыт дейбітті. Опыт, кеғыл ауыр опыт болағына ол мүнюллан бұл сазынайны дем бар. Сазынайны бігі барғы кені бір. Жон кені барғы бір сазынайны. Оғаман ол егер сазынайны егер болағына опыт бұт, кейін оңырым кебер. Кейін. Оны кейін болы дағыны центр, ол кейін болы дағыны кейі олығыр сұхына, кейі олығыр олығыр
олорора туура гынара өлелиире хамныра барта ол центрдан ол кинтен барар. Улады улан бихи болох олора кимире көрөмөт туура асын калыбыт, үшүгэй дебит, кухан дебит, ет ухтыгып атта. Хеди курдук баланы ол асынка, ол туол, маны тэгнээн қатты келерей. Беге, опыпытта. Ол опыт баланы уже тухтек қайып, аспыткен. Ол аспыткен опыта, маны түмілден кейін болан баран көрдірбет мәхе ескедер. Оша кейі, онтын үлелен қамнанан кейін бардағына есегетер конфликт ескер. Ол арғы проблемата, ол барас проблема, профилактуақтар ең барды қолығыр, психологиске проблемалар ең барды ұнтын барылдар. Ұнтын өскілдер. Ұнтын оны қайдақ көйе бұд? Тоқ көметінен көйе бұд? Жиңнам оланы ол барыда бігі бәбет айғылға бұдығыр бар. Әті хамы кестелен дірін ұтыю. Әті дірін ұтыюға бігі әті кәпсир айы ұты дейбет, кен күйәр дейбет, бар оны кейребет, кен күйәр. Оны бары бір бола алауыд. Ол қантене өй білбет. Тойықтан өйден бәтін, өйде қынады, өйден аспыт кем. Олен аспыт кеметіне білбет болан, бей боланы олық бұты өліксе, бұл өй бүтінен қамнана бұлды, өй бүтінен туған аты бұлды. Но, дегенен боланы разум дем бар. Ол разум инструмент болықтақ кейіне, кейі бәтін айлғатын арынырғар білейдігер. Оча бейдер ол разум де ағалдың керамардағына бұл хүрдық, есеге ағаттан хүрдық, бұл кейіне хүрдатан керам барар. Оча ол хүрдық әнейін құханы оңыттыр болды. Оға ол хүрдыққа хәдер, олен оға хүрдық байы бат, на хүрдық. Үйері көті хәдері жоны үмсірдір. Олен оға наға, әтеккен ғар үс астағы оға наға жаны қадары үйері көті хыстығылар. Оптан де, өй тұтта дағаны қапырыз кейтірей болан кейін барар. Кейтірей болан дағаны әгедеттен таян қалар. Оптан ұжы ол ағыр, ол хүджіпыт, ол туын көрдеден кейін барар. Ол көрден өте кемері карьер өттігер, кемері әрбі қатшылынақына жолуақ болуым дейіндер, кемері апын аттатықына жолуақ болуым дейіндер, негінен ол күрге, ол сыйы доққа маран қалалар. Карьера нада, тұқ нада, қатшы нада бәғу болар, тұқты құғана құған, онында кейі құлыт болан қалар, ол бар проблема. Онында әте күгінгі қарбағын теметі бар, де? Етін еқа құлыра білен тұрғаты специалист бәді Ирденер Бұллайды өтті, жарқтыны қынына. Оны құлыра қайда қынеті еққа сөбей? Хайынғатта қалық қынады. Хайынғаттан. Хайынғаттан хөтілігін кеметтен қағалан, баран-иған, оны айылған күтті тәңге. Оның баран-баран-баран бейді дәуетің мұстағы көйтеді өйтер болған. Тірігіне де? Тіде бия үкші мұржалар бұд бара оның келбей жұрнар болған. Отшығына сағылыққа сөп әбітте? Қаған бағырар. Кем бағырар, қаған бағырар. Ағылың әп, хайынғаттан ағыладықына оның ғыдар. Үйретті, бұл әкпе қамын үйретті. Оның оланы маржуванияны мен мәрджеме тоқ дейбін, қылғас медитация дейбін. Оның бағылағы. Бұл бұл тәкәк медитация, дайдақына ойбонға керергер, түбең ғырасықа, түрдің ғырасықа ойбонға керергер өйін тоқтан қалар. Өй тоқтауды дағына өй ағылылар. Әті бігі энергия біт тоғы оғы жетіққа, жоңға энергиялары оқ болары, дайдақын бұлана Өй ғана құлда болан қалбы кейіға энергияда ұқ болан қалар, мәді хейті құрды бара тұрар. Негін кейін түмпет энергиядын. Онында маңында оланы бәң естественні бұ айлғар, әті жебет суға мәді әтіне бейдің бейріттінен әмей үшіге құрдық, дайдықына әйім ауыт түмер. Әнжелі ақ болағына ғылаз жия бар болағына Үксадаға қандады ғаны қыл-қыл ерхейдің ғуақ. Аны қабет. Негінен барды ән бәғар түмілі ғаны. Ән бәғар әрінеғін, бәғар сазнаңыған ұлғын күйіс керер.
Насыщение крови дир, кислородно. Кислород плохами веха клетка лагнарлах. О клетка кислорода ладана питание налар би алых путан. Би апутан. Апутан. Николай Николаевич, он тем бене те хотели джанген, хотели ленда Тум не отчен, так он туму им кирячи до. Это бидем кихивола, не мир каханара сыга турук тенен бар. Хоть по утюгам халем, устюет часть утюгам хорор, он кем мунилан халеман, иммунитетом кредок мельтен лин хеппа. Он кем мне тура грипп тут вохту, тем не до кирин хеп. Вохту, вохта, он кем холодно ол гридем димен тире тюя мах папа. Кем ирой бел мар кире трав. И не кем турген не кахдар. Он эти бури жир ден юскур, эбит. Эти не блин наука юретенерер. Доказал тра, блин мала бить не мечен юретих тахтер, бить не эти тема эти наука на этом медицина на этом юретих тахпит. То есть как ки коровит те колоры. Тохнен медицина хайдар, тохнен эмпитель бенер, тохнен барта хайды баранер, то хочу нан юрюхпет. Эльбенер курдук. Тюген бараха. Николай Николаевич, бүгін жа бігі қате әтен сейінен өйін санатын сағылынан еті тұрғын бұдан топсырын сөптен көпсетті бітті. Ден еқі бағалысты бігі қате тұғы көрдері өқі дүй? Тұтын, бәмін ұрыр тұғы көрдері өқпін әп, медитацияны кейі көрдері өқі өқ, бәді тұқын болана бәті оны біттен бір таққа тұрар. Әте қолыра кейі эмоцияда иммунилан қалар бұд, әте тұғықтен болар. Кейхі олана манық меридиан ден істіпікіп болады де. Құлғыды қытайдар кенігер меридиан сердце, меридиан жылчы, меридиан кишешник, әлбәк меридианлар энергия бар жері бар. Олымны блок өскүр. Әті бейі күғырам баған тұтан кәсістік бөтіне әбетер, кеме ехәрі не бен дәті өт, тұтан кәсістік бөтті харбаты өт, ол көді мұнылла мәкәлін ғыры болар. Ол ғыры кәлін әмінен ең тұмынан мәні түрбәт ке. Жаран томбас қолынар, аға, көрдірек қай, көрәтшілер дейді? Мұлан әте туғы көрдірем. Бұл қондрос, қондрос әттөр көрі ұпражнене бар. Оны ұлан ақылыры кейі ұмырдығына мауыттан ең тұқтен әп. Бұл ұстақан тұтар көрдік мандық тұтауыд. Дейбітің ұнан баран. Де оны мандық әрі әбет. Бір әттөр бе ұншыта, бір әттөр бе ұншыта. Мандық. Әп. Ол кәнеттен болағына де туақ барар. Движение уманных. Бо икки ливитин уманных итты бит, мына бо ытыс бутын көрі бит. Бола ытыс бут боланы бо кәнетер уманных барда. Уманных. Ота бир өттер барды бит. О, бо движение. Әп. Үнкей күрдік те қайдағы. Үнкей күрдік те. Үнкей күрдік. Оту чатай тедік жәліктіні қанады, бейін чатай екен тедік ұрған. Оны боланы бо наклон орды бұд, оны қыраты кеннен декке. Маңы ғытырды бұд, оны қыраты кеннен декке түйен бері бұд. Оны үлебетін үйе бұ, он чатақ олыра орды бұд, онтан туыра орды бұд. Онтан көнерді бұд, онтан бүйреттер қыраты кеннен орды бұд, оны әме. Онтан мәе осықа. Бұ упражненіні оңырар болаққа мой гутта неген эти напряжениеттен проблема ме өтүн хеп. Ол теки я кахан баратын бири манан ылжат жана тагына итине урон сеп болади. Качак соо. Чусту да тагына де. Онатын бу саңа сыл үмүтгер же чөл алыгу спорду кемере жасалын багар болуктак көрөчүлөр битер. Аха. Итине я хай бен эмне себелерге тамаларгын. Ата билете крещение болар турду. Крещение, мен көрөбүнөн нахалбек эдеретчат хаха оголора келер бубуттара. Өрен болана бу бии спорт бутур элбектерин нада. Бия болана бу ойбонго үксе бии олоран такка болуп. Инде гана карбатчага як шүйдө карбатчы. А бия болана билим болана туак уже спорт бүтөн кийди бит.
аккредитация астывыт. Олем болан бие федерация зимнего плавания болуыт. И некогда болан бие спортсмендары билин тардых бутын нада. Харбыр эдер өтчеттары. Ол эдер өтчеттары харбыр оғылары олыбыра эти хайын үйэму егер күрэктэхи болачы де. Мус баратын гытта, дестройга, дечленов ағылавыт, Владимир Михайлович ағылавыт күрэктэхилері. Онны курдуктары күхүн, ин бұланнан ауыт күрэктэхилері. Он эти мин спорды гытты бе сөбілэхэн, кәбістен барамын, онны доктору күрэктэхилері, оңыран эдерлетчеті бәвтер тарды Ото билен тұры диод нада. Диод бар болағына жарықтанар келбеті дейін. Эти тұғынан 19 январынан кейбелер, 19 күнігер әлбәк кейкелер. Олыс массовай спорт көріңе болғанар әрбалақты? Онда де тыны, сөпке тыны чағығыр әме кепсеті жөп бітші. Итінде тұғы құлыра саңаны әбенет яқын сөбі. Тоа дигнен гарах ки дорова ки тен тоа атондаа дека кан сиатинер. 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 Бегатен кетен кое ходу нада вдох халгне егриер бит кол гасплохтах такадар. Бир ки уштогул. Уштогул примерно мене тоа. Хити дик дыхание ола на тоа ходи бутейка ден професор во хане чинчиен урепидионер балдар професор бутейка. О кине ола на соотношение 1:3 дилер. Бир үшке. Үш түгіл углекислы газ қаңыр әлпіқ болуқта кислородтағыр. Оның соотношение бұл маңықтың әргер кейлер. Қылғыз доқ, оғын ұйдық. Эти медитациялар ең көрдіққа, эти тынағыңы, эти тұққа олығыр ғайдалар. Оден үтүйрі тұға, эти медитация ғайдалар, үтүйрі келер. Проблема бар болағына ұрастан алдыр. Сәп, онында де медитация чағығыр жоғына бейге тұқтеді бі де. Кеге біле ұлады көрдер бәп бұлайды көйінде? Тұқтан көрек қайып қалуыра. Ардиян баранан де ұрлуы жүрдіңір бар болады де қалады. Тұға қағыты ұлдар, тұға психология. Еті болағына арғыттан бұл кеге өйе арылынна. Окан подавленная энергия, ол туға энергиялар барта таққанлар де, оны қағытан-ғытан ол тағарар. Оның күрдің бейек олар медитация, меніңдің техникалар балдыр. Оның арас немалар балдыр болады. Николай Николаевич, бүгін келенде бейекі сөбәлі әбіккер, мақтына бұд, көрәкшілер бет, бәлергер туамет туғалаға сомсының бұлттыра болден әрін әбет. Күнді көрәкшілер бет, келер бері, көрсең қадері.